Sebelum ini kami coba pakai panci, mentoknya kami cuma bisa sampai peringkat 2. Jadi karena kami nggak sanggup, ya nggak sanggup sih, bukan nggak sanggup sih, kami kalah di awal air aja, mereka bisa nembak. Kali ini kami pengen nyoba challenge-nya pakai pistol. Oke, check this out. Barang teman gue si lukisan hitam, dia top lokal Siantar. Tolong di invite. Oke, men. Ayo kita pakai pistol, main di mode klasik. Ya, langsung diturunin di sini ya, suruh mandang-mandang. Suruh mandang-mandang Raja 96. Ya Allah, itu mainnya berapa hari ya kan, sampai 211. Pandai, bro. Karet kondom. Nama macam apa tuh, Tat? Aku suka toci. Oke. Mungkin banyak pistol di situ. Oh, kota tua kan? Hei, kok ada orang tuh? Jalan. Dari situ yang kota tua dulu. Ya ini kan kota tua. Aduh, ada orang. Tak sampai lah. Sialan, ada orang, rame banget, sial. Aduh, sial, senjata pistol, sial banget, aduh. Apakah aku bisa bertahan, teman-teman? Walah, depan awak ada orang. Depan awak ada orang katanya, depan awak ada tempat tinggal. Ya Allah, dia mati. Ya Allah. Jatuh. Iya, depan awak. Balik ada orang, nggak nampak. Ya, kacamatanya dipakai dulu makanya. Iya, kayaknya nggak lama. Ya. Depan ada orang nggak nampak tadi. Oke, bisa diatur. Top lokal Siantar emang gitu. Ya, kalau nggak tiba-tiba itu sakit nanti kalau nggak tiba-tiba. Apa sih? Iya, Jones Jul. Nah, macam apa itu Jones Jul? Aduh, gimana nih? Buang gas kita. Wah, pistol ini dia. Oke, kita dapatkan senjata kita. Oke. Nomor. Aduh. Teng. Oke. Nggak bisa. Pistol C. Oke, jadi kenapa nggak bisa diambil? Jaringan ngelek gue ngelek. Aku suka tocil. Ngapain, Cek? Iya, ngapain? Jaringannya kenapa sih? Gak bersahabat banget. Jadi kayak gini-gini kan karena jaringannya. Coba nih. Apa nih? Allahu Akbar. Ini kayak gini time out nih ini. Tuh kan? Malah level 1. Yuk, apa nih? Yuk. Jago kali si Jack itu. Weh. Oh, ada tembak itu lagi. Boleh ku ambil?
tidak. Wih, keren. Ada orang, sialan. Langsung jumpa orang. Di sini. Gitu. Oke. Ada orang di bawah tuh. Gua gak takut. Gua nggak takut. Gua nggak takut. Gue cuma serem. Gue nggak takut. Gue nggak takut. Gue cuma serem. Nggak ada ini ya, skop ya sini. Gue nggak takut. Gue nggak takut. Gue cuma merasa serem. Oh my god, bisa bunuh. Gila, gila. Jantungan cuk. Jantungan cuk, jantungan cuk. Jantungan cuk. Aduh, ini jaringan kok kayak gini. Aduh, tolong dong. Ya. Aduh. Pasti dia merasa terhina mati dengan pistol. Hampir. Lagi ya. Kamu di situ. Buang aja ya. Woi. Kenapa suka tocil? Nyangka bisa bunuh satu. Si kawan gak asik. Masa aku disuruh berjuang sendiri? Wah, itu ada mobil yang terkejut aja. Buang deh, berat. Enggak, nyari senjata lu. Jago sekian. Wah, ada orang mati di sini. Biasanya, main buang-buang aja senjata kalian ya. Ada
mobil. Ada mobil. Sampai nggak? Gila. Mencoba pemirsa. Sini ada orang mati juga. Kenapa ada kursi di sini? Ya. Kenapa kursi nggak sedinaik sih? Gila. Kemana? Ya Allah jauhnya. Ya Allah jauhnya. Ya Allah jauh kali. Sana ada orang lari. Dari sana ada orang lari lagi. Kita pantau aja deh. Iya, itu ada orang lari. Jamar sebelah kiri. Ada orang, sabar. Ada orang tuh. Ada orang tuh lompat. Nah, tuh kan. Dan dia nampak kita sepertinya. Oh, dia melihat kita. Aduh, bahaya nih, bahaya banget nih. Bahaya banget nih. Di belakang bahaya. Mantap, ada orang di sana. Tereng. Ada lagi. Hoi. Mak Jonah. Nggak cerita, harus lari. Demi teman-temanku yang terbaik yang mati duluan, ya nggak bisa diharapkan. Aku harus berjuang sendirian. Misi make pistol aja. Ada orang yang mobil. Aduh, mati itu. Apa itu? Aduh. Dia berdua. Aduh, apa sih? Aduh, udah deh. Aduh, siap. Aduh. Sangat tadi kawan duluan mati. Cuma sampai level 7. Kami ulangi sekali lagi. Pakai pistol aja. Start. Matching up. Tandai. Oke, clock tower. Dia lompat nih, dia. Ya, lanjut pakai pistol. Apakah kita bisa boya? Bagus, kita berapa?
Kita lihat pistolnya dulu. Ada teman saya terbang jatuhnya kan. Iya. Ada. Mana ini kawan itu? Iya ampun, apa ini? Pingnya tinggi banget. Iya ampun, ada orang. Iya ampun. Iya ampun. Iya. Sana. Apa yang pistol kau di mana? Pistol kau di mana? Kenapa saat di hutan kau tidak ada pistol? Dan aku mengekor temanku. Sana. Hehehe. Mana cek? Lari, ninggalin kawan. Ini yang lag aku apa dia gitu kan? Atasnya tinggi banget. Lompat. Aduh sayang banget sepatunya. Aduh sepatu sayang banget. Aduh sepatu. Aduh. Python. Ada banget. Gak bahas sepatunya. Tadi terambil. Pistol ya? Iya pistol. Baik dah, lihat pistol ya. Doang. Ya jangan diambil juga dong. Tapi aku seharusnya. Ada pistol ya? Ah, di situ. Oh, bang, dekat. Ini orang mau duel kok pakai helm itu aja banget. Anak hippie. Ini apa? Untungan yang mana? Kenapa rumah di sini nggak ada pintunya semua ya? Ini tukangnya, ini kontraktornya korupsi nih, pintunya nggak ada semua. Ya Allah, magazin teman. Ya Allah. Apa kamu? Kok pistolnya mana gitu kan? Iya, kenapa kok tidak ada pistol? Hanya skop. Dia sudah dapat pistol dan aku belum. Ya ampun. UMP. Pantas memakai UMP. Kan jalannya pistol. Alhamdulillah. P8 pun jadilah itu pistol. Down.
Ayo dong. Jangan gini dong. Aku butuh senjata. Mana gitu. Jelas. Jadu. Zona le, zona. Apa kita bisa boya? Aduh, jadi pemain pusi ya demi video. Jamu. Oke. Aduh. Oh. Aduh. Kenapa nih? Aduh. Lagi kawan. Tinggalkan saja aku. Tempat macam lari. Tempat macam apa ini? Tempat macam apa ini? Aduh. Muntah-muntah aku. Aduh, sakit. Sakit banget. Aduh. Gak malu nih orang pakai pistol. Aduh, ayo semangat kawan, kamu pasti bisa. Lompat dong ah. Ayo jangan malu. Oke. Boleh lah untuk pusi-pusian. Oh my god, gimana nih? Bukan kota tua, balik ke kota tua lagi. Cari tempat yang orang nggak berpikir untuk ke situ, bro. Cari tempat yang orang nggak berpikir nggak di situ gitu. Di mana gitu kan? Atau kamar mandi. Cari tempat yang orang nggak berpikir ke situ. Kayak kamar mandi atau apalah gitu. Oh, aduh, itu kenapa? Itu bisa sakit ya? Sakit nggak? Aduh, sakit kayaknya. Dan yang nembak siapa? Uma. Bisa hanya dia. Jago kau pusi kawan. Jona, aduh Jona. Udah lari. Zona lari. Kegetan aku nengoknya. Lagi. Dia bawa bom. Mau bom siapa lu, geng? Bom tembok pula,
Uleh. Uleh. Aduh, sip. Gila nih. Enggak bagus. Iya ampun, nyangkut sendiri dia. Iya ampun, nyangkut sendiri dia. Iya ampun, ada yang nembak. Waduh, iya ampun, matilah. Matilah tuh, matilah. Mati. Aduh, ya. Bedes. Bedes. Nembak dari atas. Makasih ya Prasetyo. Udah buat temen aku mati. Bye. Harusnya tuh lengkap, kami enggak. Ya begitulah, ternyata memang sulit boya pakai pistol aja sama pakai panci aja, berat. Jangan coba-coba deh kalau ranked pakai pistol sama panci. Jangan coba-coba ranked pakai pistol sama panci, gak akan bisa, soalnya kamu cheaters itu bocah. Jangan lupa di klik tombol subscribe, dan apabila kamu suka di like, dan nyalakan tombol loncengnya agar tahu video-video terbaru dari kami. Thank you.